45 Production. Mok, mok titiang manusa kada. Yai. Oh, apa karamaning lulah sira? Dadi kemulah kada tenira. Ratu, sang parama kawi. Napi makadi paran titiang? Mok kasarengin titiang iriki ring tengah alas. Kapeleganang antuk dadi Gusti Patih Dasar. Menawa ada sing salah, sing salikan. Kéwala natanan ciptaning kudang kalantuan. Napi malih durung wénten sané muasta cipta. Dados parikosa, dados parikosa. Menawa panurmatian cina natan menangi kandang Kediri raja. Éti mirip bangmok. Mula sing ada jalan idup mok keditu ngoyong marang ati Kediri raja. Dadi mangen-angen sira manusa. Pudiang, pudiang, pudiang. Natan sida pari. Ya, ya. Nangkan Indrajala menawi. Mawinan mok. Kasinambung antuk jalaning kadang-kadang. Penestian pekeliatan. Natan suka, natan. Enak itu. Wales. Wapan natan sida. Waluin ikan kediri. Iya. Ora tuning Kediri Raja pun kan. Sira taskara magunan natan kewali ikan kediri. Kewala yang teriak tekan. Singgih Ratu. Ratu titiang sané mriki ring Kediri Raja. Yang kadi asapunika. Duduk saking Kediri Raja. Titiang wantah sairing. Bagian titiang ngeten maliput malih. Wara-wara Yai, wapanana sira ora kudirah sakti tan payu. Wah, kuat kala mitesih lawan sira Ratu. Bang sepalan salantas. Jalan yang iringan aku. Ide aja. Bang sepalan. Pon pawarnané lampah sira manusa kada. Tumuju aning kunang. Tirah tiranya. Tarang. Ora kena kelumuhun punang tatua carita. Caritané kena mangkiané kunang panegara Dirah. Sira Ratu ning Dirah. Ori sada bawas-mawas, sakananing sisia-sisia prasama. Aduh! Jalaga lah pada mawasaken wateking sisia-sisia prasama. Kéwala lamakana. Lamakana sigra nyat pada ri kaptuan ke Ratu Dirah. Tarik, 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 tarik. Dap, dap, bang, bangun, dap, dap, bang, bangun. Masih déwék yang malam. Sri Wajranyana. Sunyatmaka parama sira. Kéngkéné lah. Nitya ning ratu wisésa. Lila suda pratisteng radaya. Pring gading kebakaran rang mata gajah kawé wirang cengkir gading wong loro di waduk kebras kebres pestenges. Bangun! Menentang helm. Botaran kanggo botaran cai. Bener junjungan helm, junjungan icang. Ida ngut. Beliau lam. Ora tune dini. Bener rajanya di sini. Di Dirah. Di Dirah. Nyén ida, nyén, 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 nyén ida. Benar, siapa beliau? Siapa, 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 siapa? Siapa beliau? Beli nyén. Benar siapa? Nyén, siapa nyén? Nyén kadang. Ora tune dini. Benar rajanya di sini. Ida sakti. Sakti, ya? Sakti. Inan léak kadini. Nyén. Betaran kaka, betaran cai. Ida. Oh. Jani lantas kaka dini, Ngut. Kaka man kedudukan luar biasa. Duduk kenapa, Duk? Kaka man jabatan empuk. Jabatan empuk tu? Kaka serah dini nan léak. Kaka dadi ketua léak. Oh, Pak Irawan. Ketua léak. Oh. Jani lantas kaka tunénang. Ngelunin liaké makejang dini. Suwiré kelbanga pendidikan. Pendidikan itu pang menék tingkah. Pang sing udah jaga jalan. Ada, ada, Bang. Nah, masih déwék. Yang, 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 yang. Jek liang, jek liang, jek liang. Jek bahagia, kaka bahagia. Ané ngranang film bahagia itu apa? Buin raos cara busan, kaka diberikan kesempatan untuk mimpin liaké makejang. Oh. Sekata kaka terus mabelin roko, kan? Oh, liak beli roko. Wih, ci sing nawang. Sekat kaka mimpin liak. Cai nawang. Ané madan panangkep, pangasih, pangéngér. Wih. Makanya tawangan. Pangasih, pangéngér kan itu. Ori nipi. Di melem. Nah, bajang. Oh, bajang. Lep, ngelapa nakut. Engkén pada. Beli Melem, tulung ngejep tang Beli Melem. Ida tulung ya. Ida tulung. Ida tulung engkén. Engkén cepet carané Beli Melem jani. Tiang lah somah sing kang jumah terus tiang kalin-kalin meceki kan gitu. Kalin-kalin meceki somahné. Oh. Kenapa Bang Melem? Ah. Cik itu, cik itu, cedik gitu. Apa, Bang? Kelman penangkep. Penangkep? Oh. Penangkep tuh. Orang cik cara sapi selusuh cunguh. Eh? Bang Cina, Bang. Apa seranan penangkep betul? Orang cenik. Gampang, aluh, alih. Apa tuh? Cawet. Apa? Cawet. Cawat gitu. Oh, cawat. Cawat. Kuburan yang bukan kerjaan ketemulan. Pang sulum-sulum ke somahné. Orang cek ngidut. Penangkep. Oh, bin pui-puan, bin anu nak teka. Nang udian. Nang pedagang, udah pekan taman sing dan payu. Apa Bang Melem penangkep? Eh, bin penangkep, bangsa sing ada pang apa ya? Nang pedagang. Apa, Bang? Pengasih-asih. Apa, Bang? Pengasih-asih. Ini nama pengasih-asih. Apa itu? Anu seranan apa? Yén pengasih ngasih banyak banget, kita kena banyak anu, oh, cinta. Tuh keguna-guna, Bang, kakau. Guna-guna, ah, guna-guna. Guna apa, Bang, itu tuh? Ada guna lilin, ada guna jaran buyang, ada guna tungtung tangis, tuh, Bang, jinawang. Yang guna lilin tetep. Guna lilin tetep, ewah malih. Ewah tuh. Bin kita aja cini pun lelipi masaki, tuh, berjemaah kaman. Lelipi masaki, eh? Tuh, Bok. Iya, masaki, Mak. Ulung kamana coba, coba. Tuh, guna lilin, ada tuh. Sarana guna lilin. Ini. Yang guna tungtung. Tungtung tangis. Atau apa tungtung tangis? Tuh di pasih dong, Mas, tuh. Alih B duyung. B duyung? Oh, sudah ngeling itu alih. Ya, matane wae. Ada B duyung ngeling, engken. Iya, matan. Tuh, Bang, arah aja nyelempoh. Lagi nang kaka. Digantin kaka ngerajah, pane tengut. Bin penek kawan, bin penek kawan. Ngajak menah bulu serinik, serinik itu. Oh, montonya kaka lu. Jani lantas. Sisio, sisio didirah. Yén ané menék tingkat. Oh, yén nak menék tingkat, sini nak anu penglihat jengken, Ci. Ci sing ngerti, Ci. Yén nak ngeliat tuh patut cara murid sekolah. TK, SD, SMP, SMA. Artinya ada kena kelas. Ada. Yén kelas 1, ah, mara bisa dadi bojog klau tuh. Apa tuh? Bojog klau. bojog klau. Ya, ada bojog klau, bojog putih, kéngkén ci. Oh, yén bojog klau, tingkat satu. Yén bojog putih, tumbus tingkat 11. Tingkat 11. Tingkat 11. Aduh, tegeh ke tingkat, ah, yén suba tegeh ke tingkat 11. Oh, to madan panengen, pang ci nawang. Oh, yén tingkat satu, dan mara dadi bojog klau. Oh, yén tingkat dua to, to mara dadi bangkal. Apa lho? Bangkal. Yén mani dipun bangkal, jeg jemak ikut pait. Bangkal. Oh. Ini Gajah Mada ada bangkal. Ujang di aspal-aspal ada kayak anu bangkal. Di désa-désa bangkal ngoyong. Oh, itu tingkat dua. Tingkat dua. Yén tingkat telu, apa to? Terus suba dadi jaran. Dadi jaran loh. Dadi jaran. Dunya penugrahan jaran goyang kejang. Yén tingkat lima to. Yén tingkat lima, nyidang ngalih korban bensin, satu nyawa dua tingkat. Uli tingkat lima ke tingkat pitu. Iki lalu kan mélem ngedék. Kéngkén kagok ketua beliak dini kéngkén ci. Dini lantas. Apa adané ini di désa apa nih, Gun? Mekati, oh, di Mekati. Kena ben metek kan liak dini. Kena ben metek. Oh. Apa buin di sasana? Nengon-nengon nyeting liak. Tadi gitu. Bin nyeting lajah, bin sing, bin ngirim cicah, asane bin panen. Helm kan awak. Uri kakoinan liak kéngkén ci. Helm, helm. Iraga nak idup di guminé, da bes praceda kén anak. Iya, kéngkén ci praceda, kéngkén ja. Yén sing ada maling, sing ada polisi. Kéngkén ci né. Yén sing ada supir, sing ada motor. Kena helm, ah? Harus ada liak. Ada nyakit-nyakit gitu. Apakah semua liak itu jahat? Nah, né, pertanyaan bagus né. Pertanyaan bagus né, kayang jani kak sing jawab. Helm sih, semua liak, cuma gitu ya. Tadi gitu. Cang bisa nyawab to. Yén liak to sing onyos sing to nyakit di dalam. Yén ané bisa ngeliak, cara munyin mélem mabusan, yén suba menék ke tingkat 11, ya sing perlu korban apa. Ya dadi panengen, bisa ya ngobat-ngobatin. Suwéné dasar nak ngeliak keton patuh pagiwa kapining panengen patuh. Mawinan mélem ngelasong jit, udah ngelasong. Adi ja kesong lah kubur. Raos nge 10 ludra, udah to 11. Yén songé 11. Adi liu lemu mesongut. Song ada dua, song jumuh dua, song bungut sik, song bungsan sik, song jit sik. Song to bin sik mélem to. To bin telu di tengah, beduur betén. Bin 11 to. Raos ada 10 ludra. Mawiné ada eka dasaksara. Wih, eka dasaksara. 11 to sastra to. Oh, yén mélem kan to kita wang sik mengkara sungsang. Ah, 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 ah. Nembus ngeliak. Iraga to harus to pelajaran makejang. Sapta Petala raos Buana Agung, Buana Alit makejang ada. Apa ané sing ada di Buana Agung makejang ada di Buana Alit. Mungkin mélem né. Mawiné nak makejang anu muruk-muruk ngeliak sing makejang sing jelék. Duh ada lantas ané muruk ngeliak to, ngamah-ngamah pisaga. Nah, to disalahgunakan ilmu to. To mélem lah tugas to kéngkén carané mending to, gitu to. To bangem anu makan-makan pisaga. Iki ikut. Cicing uyut ikut. Kalau ada nak luluh aja dua ikut, mererot ikut. Ini mirip nak telunas pengliakan, eh. Kencang alih lah. Cicing dia. Ini lah panak nih, ah. Yén kéné jenengné jeg entut pasti cenana kan boné. Ini Ratu. Ila. Aduh. Ini cara buah gedang ulung di trémos. Ila. Tiang beli. Elu, ada tutur nak tua-tua, penék dék batis, penék batis. Oh, gat, gat, berarti sing gamang, sing né. Cunguh né, oh, misi abangan. Ini jani mélem sing ada. Ah, ila kal mai kal kalih pengliakan la. Ah, sing beli, tiang bisa sing ngeliak, ah. Ah, yang sing bisa ngeliak, mai nak mula ngeliak né. Dini wewidangan liak dini, Dira. Ngeliak apa ngudiang mai? Tiang sing bisa ngeliak, tiang nak medagang mai. Pedagang apa né? Tiang medagang jaja. Beli, beli. Jaja apa to? Jaja laklak. Jaja laklak. Ah, jaja laklak sekené. Nggih, beli. Nah, maan kéto né, coba lu nah. Pedih ngelah lagu né nah. Lo beli penasaran. Uliang ilu beli tusing. Lo beli penasaran. Apa sekat ilu ngadep jaja laklak? Jawab lo, jawab lo. Beli, nika patut pisan. Abesik né madan jaja laklak. Aduh. Laklak, tiang laklak sutut. Nelu, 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 nelu. Nelu. Laklak apa kalau apa to? Laklak super. Laklak super. Laklak lo, laklak gedé apa laklak cenik? Yé, laklak gedé. Laklak tiang nak liu nak ngedotan né, laklak super. Jadi kayak keras kena otaknya. Laklak. Seken laklak keladep né. Nah, kita ya, kita bola. Cicing, cicing emang untuk. Oh, Ratu Gusti Wiwan. Lurus Ratu Betara Lurus. Nawegang titiang Gusti Ngurah napi wénten katiba ring duwé titiang durus Sang Ratu matur. Belum. Ya. Menawa ana wong dateng, ikanang bacingah lah awasakena. Oyakti Ratu Seduaning asu ring jaba pakraun. Menawi wénten sané jaga tangkil ring Sungih Ratu. Terus, lumargi terus. Nyén jani kateka né, jani maganti né mélem ja sanggut kasugih. Man kretes-kretes dadi. Pasang tabik, pasang tabik ingan ni. Iya, iya, teki sira madu segara angaran Narapa Wané. Ih, adi mai ngeling. Lho, ngujang mai ke puri ngeling. Jumah sara terus nyebah. Sugra. Ipun wantah madu segara, Ratu. Uli riya, Ji. Iya, iya, teki Narapa Wané kaning kunang Kediri Raja. Uri wus anyebut kanang Kediri Raja. Kolodo. Sugra, sugra titiang Ratu sugra. Dados asapunika Ratu makta pikayun. Wah, kita paliwara juga. Wapan Kediri Raja Ikandang Dirah. Natan sida anunggil. Ayo kita dateng kéné. Nyah kita saking kéné. Aduh. Dados Ratu sapunika. Iya, iya, tika madu segara nrepané. Ikanang ripu iya mata-mata ikanang Erlangga Raja. Poh. Cicing-cicing madu segara pura-pura kén ya mai ngeling. Dong luwung petanyai kelakar ngidih hajah kén Gustin Waké. Tekaning tika cai dadi mata-mata cai mai. Wéh, ping. Pang kénten, siaga kita celaka. Nggih, lurus, lurus. Betepuk cingut, betepuk cingut. Buk, ya. Duh, ada nak lolong aja nak dua. Madan madu segara. Nagih ngidih hajah ring Betaran Kaka, Betaran cai. Tekaning teka penilaian lain. Lain yang kéto. Tu mata-mata Kediri Raja tu. Suwirih Kediri Raja ajak Dirah nak mula mamusuh kapitui. Cara gunung és sudah direncanakan kén Betaran Kaka, Betaran cai lakar magegebug kema ka Kediri. Pang jeg ancur lebur Kediri. Oh, kéto. Bang, iya ning jebak poloné. Aduh tu. Kéwanten dapdap apa tu? Duh, mo, mo agung mo. Dadi akah kéné pajalan moké mok madu segara. Dadi okat mangasih-ngasih. Yan pamantukaning kunang Kediri Raja natan sida. Minta sihaning Dirah juga natan sida. Ya, Rah. Yén jani mok lakar mulih kema malipatan ka Kediri. Sinah mok lakar kabayang-bayang. Nunas ajah ring Ida ring Dirah masih kasingkek trima. Duh, dija ya suba. Yayi, menawi Ki Kanang Sétra Ganamayu. Yéh, saja. Kekumuk. Dong nak mati lah matana. Duh. Nah, men kéto jalan kiri kan, kiri kan, raga malu mungkin. Wah, teting seduwit. Ora manila aning kunang. Sétra Ganamayu. Sétra Gandamayu, tumujang mok ngidih mati. Yén mula sangkaning déwék mok ané madan ksatria, sing ngelah pelih, tumujang mok dadi mati mamocong. Ori wus mangkana karaman ira Madu Segara. Aduh. Oh, Madu Segara poinganika. Ayo manastapa. Ayo manastapa. Hyang Hyang Durga. Wiparaya sih warna gerah lawan. Apan kita dudu kasmala. Kita minget aning kunang dirah. Kéwala dirah diraja juga natan sih lawan kita. Mangké tarimanan, tarimanan. Wara nugraha Hyang Hyang Mami. Duh. Aratu, Aratu Betara Guru. Geriang, geriang awak siagoyang, siagoyang mo. Kéwala ayu manastapa pingsi. Wapan anu wara nugraha yayati kidor puané. Wong aran Aji Semaya yén repuané. Wapan sira panugrahan Brahma Kalandaka. Yayati kawenang, angawenang ané kunang. Manusa kabéh ané kunang jagat. Saha kita Madu Segara. Uri wus kita anampa ané kunang panugrahan. Kita natan tansah kikanang Madu Segara. Yaya betemakadamu Madu Segara. Ya mesih karupa angaran sira. Nilarum. Sabadu. Yai, apa nam sampun ikanang panugrahan Betari Duda? Lah, mantukané Kediri Raja muang rikananing dirah. Oh, sampunang moka sapunika. Seduaning mok sampun kapanikayang olih panugrahan ring Ida Betara Durga, jalan. Da pin malipetan kema ka Kediri Raja, jalan ngatur ngarah ayah ring Ida Ratu Nirah. Kéwala yata jurus. Jalaga, titiang. Menawa kita sampun wus kawerta, titiang sampun miragi orta. Wapan nana wara nugraha Siwa Betara Durga aning panguluning sétra. Riantukan Ratu sampun kapanikayang olih Ida Betari Durga ring panguluning sétra, ia mapawaweh kikanang panugrahan lawan sira Madu Segara. Ipun Madu Segara sané Ratu jaga kangkat dados murid kéwanten Ratu nolak. Kéwala meni ia sampun sakti tanpa ingan-ingan. Sangkaning sih Ida Betara Durga. Nah, seduaning mangkinipun sampun mawisésa sakti. Lah, sira Nilarung makanama pinaka pimpinan sisia ikanang dirah. Duh, mangkin sampun. I Madu Segara sampun polih panugrahan. Adanipun sampun maganti. Ipun mamadan Nilarung. Polih panugrahan ring Ida Betara Brahma, ping kalih Ida Betara Durga. Mangké sigra Lumaku aning kunang Kediri Raja. Lambak kana sida ruk, goyang pewarakan palumuan. Pejaki kanang wong prasama. Nah, jani kesempatan. Koalisi ngajak Ni Larung. Jani kesempatan Ratu lakar membalas dendam mrika ke Kediri Raja. Watek-watekin sisianku prasama. Inggih, panggiang titiang atak. Kéwala mémé juga mangkati kadang keratuan. Durusang Ratu, durusang. Oh. Wateking sisia-sisia prasama. Lena leni waksisa. Soka makabekan kita. Marangke. Lumaku aning kunang Kediri Raja lama kana sida ya dadi paguyangan warak. Mijil. Apan sampun merihaken pati sira wateking Kediri Raja. Ya, ya, tegeh. Pangaran sira dilendia. Lama kada dadi paguyan warak, ikanang Kediri Raja. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Kediri Raja. Wak sirsa. Iya, ta. Pinaka sisianira ring dirah. Ngawi kasmala wateking waraja ikanang Kediri. Yo, yo, teki durmane lho. Wala pada yatu, wong lari tanpa dosa pinaka pinangan. Asing-asing manusia pejuang. Wong pada kasmala ikanang prayo. Gerdah. Jerik-jerik bulu balong nanangan. Mirip né suba jani kegantiné nah. Waké suba nawang, suba ada kletekan bayu. Dong yén dia muntu né teh. Iluh madu segara sing lah pelih. Dong luwung pada kebayang-bayang. Ngeléng senana mirip ada nikel ngerauh kenané madan Kediri Raja. Nah, aku ya ke jalan, jantos malu Gusti Patih, atur Gusti Patih. Ratu Gusti Patih mamitang lugra. Ya Ratu kabaos betel tinggal. Mangkin sampun Ratu cisnayang. Menawa Ratu sampun pawikan sira sané pacang rauh puniki. Celaka, mundur puh inganika, antosakana lingsir tas kara maguna. Inggih, inggih, Ratu, terus. Wah. Sisianira 800. Patih Dirah. Wah, hé. 800 poin. Ayu ikang ikengkar. Ayu kamu ikar ikanang tuas. Yan kita tuhu perwira sakti, ya teki tas kara maguna papaga. Iratu sampun pawikan, sampun. Menawi puniki wantah sisian-sisian 800 dirah. Rauh. Pacang ngabiruk iriki ring jagat puniki. Iya, iya. Ana waksirsa, misa wedana, jaran buyah. Wénten waksirsa rauh. Wénten misa dana. Wénten jaran buyah. Rauh ing ketekat ing liak gundul. Saking tengah wénten liak gundul rauh. Tualen, titiang. Kéwala natan mundur setapak sirang pating. Iratu nénten penuh ya, ya. Merapeki, merapeki, merapeki. Terus ana perang. 800 dirah boyan. Ras kara maguna sampun weruh rika wisesan. Nah, Nyai, Ratun liak, Nyai, 800 dirah. Nénéné tas kara maguna suba nawang. Suba nawang ing kesaktian Nyai. Yan kita metu geni saking tungtunge rama. Waringin sungsang geglakat. Oh, yén Nyai lantar mesuang geni uli bok Nyainé, itu gegelaran Nyai saya lihat waringin sungsang. Memang enak malah. Halo, aduh, Iratu. Yan kita metu geni saking netran kekalih. Nah, yén lantas Nyai mesuang api uli matan Cinangga. Ya teki Brahma Semeru arep. Brahma Semeru gegelaran. Ongi metu geni saking irung. Nah, yén saking cunguh, uli cunguh ci suba api nyerecet. Brahma Semedah darah. Brahma Semedah. Ya, ya. Kéwala metu geni saking karnan kekalih. Brahma Geni amuruk ngaran. Nah, yén guli di kuping cai di pesuapi, lu Brahma geni tu ada. Kéwala metu geni saking madya ateres aning kunang ning lemah. Iya, ada Brahma Kuda Wijaya ngaran. Yén ci lantas mesuang api uli tengah, pun nganti ke tanah. Brahma Kuda Wijaya ngaran. Kéwala! Yan kita kerok ing suku kalih metu geni. Ya iki mas tapa ikanang pedar ikanang pertiwi dalu. Ya, ya kita metepahan liak kudu. Nah, yén kukun batis ini kedua pesuang api. Ngranang belah sigar petana tu liak kudu petana. Ya iki papakan cila tas kara maguna. Ini tas kara maguna papakan. Apa kawisesana? Apa mirip kesaktian? Ratu. Sedurung Ratu papas sareng. Oh, itu. Ora tuli liak. Singgih. Puniki wénten anu sisian-sisian. Itu menawi. Wah, para peki gede, lama kala sindung bocah sirah kuwat ijan. Sigera. Wah, dia gawat doang. Kayuwa égar ikanang paksa. Deleng, deleng, deleng. Sira tas karmaguna. Yan tan pentar. Kuwi ngalika. Topuan tas karmaguna makenol. Iko lan ngarana. Boleh? Bijak. Wapan sampun kegelar nika. Ratuning Destianing Kunang Dirah sampun parasta prasama. Maka sami sampun pademipun. Ya tiki merapeki. Sira luwalu nating nirah lamah kana sida pejah. Den nira taskar baguna. Mangkin pang sayan-sayan bongkol ada. Bongkol ada. Terus apa kena? Ya, ai. Taskara maguna cicing, cicing bunglun itu. Makuweh sisianku pejah dening ika Taskara maguna. Dong telah kematian wani. Ah, heh. Taskara maguna ayu égar kita. Kéwala yata-yata ngamong jiwa pramana. Hei! Cai Taskara maguna. Donen channel. Yadiastun sisian-sisian wakit lah matian cai. Donen cai ning kekrek. Do jinin anel. Kewalu-walu nating dirah antian. Né, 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 sugra. Guruné nu dini guruné. Celaka, titiang. Lahu wakaken wateking sisia prasama lamakana jukujukaning kunang Kediri Raja. Nggih, pangian titiang. Ira tulung nepi. Iya, iya, teking ngopi paraya anyuti rupa. Lah minta panugrahan Hyang Hyang Durga Wirayani kunang setra kamanunggal. Inggih, durus Ratu Balki. Pangian titiang ngiringang. Uri sampun Ratu dah boleh panugrahan titiang ngiring parakan Ratu pacang nyelehin. Kéwala yata